thom ke praisi karbi lamet ame ningkan asek ame pi ka paman pinipen keche ingding ikor anar kep do mahia ronga je katalon mesen pen kapijun Asam mala atawar kilang penajok hamren kapali Japan mesen atawar dupo Kardom kadogawe kat news kilang radona pantami tang tepini karbi prime to ambir tang ton pen arjuik tha Karbi lamet ame hin pen patra pi ponsi ingdeng thom ke pra isi karbi lamet ame ningkan esek ame pi dong muka krasin ja klamalong pini jamini phang kra troxiar ni pen sayang deng kang pua ja meke deng pana birta nele tama perang ke raji be pen birta nak pali Kecing siara ni ka paman ponalong don rikang pupon lake dirika mame chunbang iem lunsing terona hin pensi ing pupon long Lapen biren ingti aluhi amaro Robindro rongpi meipu karbila medame dong mukak aro ame lapen rangsina sarpo ahongjai terika mame meipu karbiang lo termas council chairman Raju Tiso ahin pensi ing pupon lo Hiti kulat kang pupon Prahalat Timu dong mukak municipal board chairman ahin pensi ing pupon Lapen kelan kang pupon lake Dr. Thanes Wateron dong mukak MPH hin pensi ing pupon lo Asana ja mega putak dirika mahin penalam thi arju iksina Lamai rumai bangsu ikan sek ame bangsu farman dikipon doana homjai bustame pinin mesen pen pin pacim pemipen kubu dengar lo jalan itu doe pinya sai ke doan bustame ada konsep bispe simpan pemipen oke ini ya kecil ni lo lasi ngalitung la mai thompen itu tuben doe karmin arar pasti itu Madak ng presiden pwede pang sumulong ka. Jadi kau mai presiden ini jadi proses. Itu meninggi tentu program kalau dalam kerja itu betul. Kadang Menjenam ko akardom kado karbiang long arada panta kardom haji dulu nilum kiri kamahin pen. Asi ingkan sekpen karbila medame pining dak dok muka Kasinja kelam long patupon pini bang keceng si arni lo nanti pini keceng si arni ajai mek ilitum don rikang pupen cenglok pini ladak market set mokha lapen para kita ladak itu nitum sekelang aboha lapen bang tua parman lapen para kita Kang Sinal Sarpu ahong jai lakadu ini litum Kang Pupon lo litum tirikam mame chairman pencenglok ini litum ngadak kaprek lamet lamcong harman kacerap dona bangku tum anpen tapi ini litum dak kasajai mek bangke pini bangke cengkong Kedamtang jamipo ni phaing kora trok arni ingdeng kora narkep domahi aronga je katalon kapijut arni rat ame pi kapedopona hot karbiang lo autonomous council CEM Dr. Tuliram longhang chitong dunsi domahi aronga je katalon aphan lak ke patangka lamchak chipiteka So karbi jutang jubat jing turastonga hin pen paterpi pongsi jamipo ni phaing kora pli pen ni phaing kora trok arni an okereng rongkimi harendrona terona klamalong ni thoma phalman ingdeng kora narkep domahi aronga je katalona long ki jut siarni alhi sarpaman pen karbiang lo autonomous council CEM Dr. Tuliram longhang chitong dunsi kewangji domahi aronga je katalon ponjia hot karbiang lo autonomous council calendar along domahi aronga je katalon arni thapon popusi rat amai pialong lamchak pitika maje nigan si katalon dia pa Karjero Thomas Council pen isi restricted holiday people ini bana pula
la si buning de karbiang long autonomous council calendar long kapon po pusinana tumban na bacini ko don leto Okereng hawar an sa se kating thur ponji aphan okereng rongkimi hawar ara hin pen ki ho ka loka pajir pona teng pen sai ka pachut ponji apha ningkan lisiang bong pen pachut ponji pusi rat at heino jai tika haya sayang deng ye claim dia panel ban se ako pailo la si community hall nang di pulo la pen our feeling open space banduiwal okereng long kimiero la pen banduiwal la hai nang di pulo la gutin tame nili dagritesi India pan hukum pipen keklen pon ya dia pan ini na tumpan lam jak na pilang Bangso domahi arong aje katalon ponalong Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tulirang Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang lapen EM Ritias Inghipen Chenglok EM MAC Anparta board chairman atom chetong dosi RDP pong kering mama Karbiang long pen tamta nama bulan budget tu pan bulan participants tu pen 24 25 26 ani cuma program ani cuma sayang deng pocum pakalo rata mai hidup siang deng lo lah ini panang lo pinpuro lo datu na open space pen chenglok our feeling pen chenglok wall pen chenglok ada kelipan sono pasopin puro anda nih lempar tapi latung restricted holiday ibonangi pu atau festival apa dua hari festival aja masih karena termas konsil ke itu di mereka ikut pan karena termas konsil kami langsung mitang kita juga canggih pak so mingkan bang kata long lagi so Katalona orang aja pak karena termas konsil lo budget lo masih bisa Katalona pak laki apa karena termas konsil dengan karena bakalan tum headquarter so ini henang ni pula lagi tiar kilo nili konsepsi long dengan long pada long tiar kilo lagi kangen lo mana kapung Sahala non lang lang laso ke komunis lasi ada kosong sih ya solution ke lagi mah laso bukan ke student organization ke tu ke party sih ada dengan sih lagi bikin pressure sih sayang dekat Haura khat pen hamren an kacheleng Assam mela scheme pen towar pika salang ponjia phan sikdang pon bomblo la swajok nijang Karbiang long alo tumpreng dongka mukam pen linchika vor petsi hamren an pale pon po Bangsu atwar nijang Karbiang long alo kasalang ponjia ja kato kawe kilometer kora sirke pagor sirke mate 29.9 la pen ajam kethe metering koi pen metering kora pli an doji pusi chini du Azir di include pen dongka mukam pen hamren ka chelenga towar ka chehelat kisum non ke mesen atowar pen chehelat long popura somupong linchika la pen mulok bong malomara datom ningkang samalam the chipak lakpo bong ni konan ningkang bong ni dongka tu hamren ada militum ka chedam gari thiana ni tum sung pik atnon la so samala kiwang lu pengeni tum ningarong pik lo dasi Karbiang long team Phanda Churu lo Prime Minister Chief Minister Himonto Biswa Sharma alang li Phanda Churu lo la penge MP Koren Singh bi Phanda Churu lo la penili tum Karbiang long team long gedo kaching honai Dr. Tuliram Ronghang alang li tum la so awar sana ge deng pi so project na ge deng pi mesena join ni pen nili tum alang li tum Phanda Churu ri te une la pen isia banke la so ali nang so pu ni tum ningarong pi la penona bangala li nang soi pu puan chota gali nilu tum phan la sap sup along li nang ke pon pi la haya nong nam na nilu tum rong sor phanang pi la pan nilu tum ha nilu pu nilu pi adin pe nilu tum la so dongka tu hamena da gar japro amen ga puri tum anda ni tum hem re dawe
setamino la so tangka sabsum ni tum hanai pi pon pen adon tin semya lag nai pi nilitum non bang ningarong piglo tasi hem rid nilitum chikim pon pu sini tum mathalo arong la kangbora hoi pengen ni tum kangbora rong pen lok bang ke rong krip ho bag do darak sumupong linsuka dang molok bon ke don krip ho bag rong krip ho bag do la ke hu le hamren hu la di enisia toar pen hatum prengan lo la bang ke hula an bang arong chini dun de dongka hatum prengan bang ke tamulok bong tu dak sumupongan bang rong krip ho bag do lo rong krip ho so ran tani tu asap sap parlu pon lo tani to ciri pu ke dam tu ma be asap sap ne 2 kotha 3 kotha pu along desi dam lo lan tani tu alak sedang kanang pil alak na pi pen ni tum ta le bang ke hemrit chikim idun long lo ben so mar por hi pu tani tu asap sap ke rapon long bon lo Assam malah non West Karbiang Long District Headquarter ke dama tawar nalu tumarong parlo pono la ningarong marong ningarong ulo ta tum na bang ke hem da chikim ponong lo na bang ke twa ta long tang lo hai na bi ke bima ba pansia kiru kenan sa bipiji apa ke na buang song so phang ke ni chirup tel ningarong lo la lo lam the ke di ningarong itu lo ni ta ningarong lo di ningarong lo banang wan pik tek lo de tum ta sap su ta tum ta sababar sai ni tum ta long lo tangka ke long tu malong long tu ni lo tangka ta long lo banang pipon dang de nilai pen curu part piglo ni rong piglo kon le ham rem pen dong ka kon so tawar kisung no la asam la pu nang pen nilai rong piglo ni klong pen ni curu ri ni curu part piglo CM phan la pen MP phan pen doktor Himanto Biswa Sarma phan curu part piglo kenal tum pipi awar sai long tu ni tuma war sai klong tu mangela lo asap sam long le puri ma sap sap ta banang pi trai lo la lo rong kon lo da la sa ni tum dak ni tum li cha bangal rong thop rong thop dak ni li cha da bang ke compensation stop long pon lo man le pelan cholo ningarong lo la pen ni tum phang la asam mila pen la sotowar nangke deng pi asam chief minister Himanto Biswa Sarma pen kedang lok litum MP Horen Singh be la pen ni litum tim Karbiang Long CM tuliram rong hangsar ya nangke ban pi la so ni tum asam mila pu towarna ban pi ni tum ha sumupong pen ho tumpreng la sodak dak lincika mulok bong tu dongka tumpreng la sodak atwat an ka hinu pen non nili tum phan twat hepo na ka ban pi ka ni tum ningarong lo ni tum phan ale ke du onei pu ni tum tangka posa long onei po phan kali ni tum ale ka ni tum twat helo twat rong si thewang nang ban pi pu ni tum la dak dokan ta dolong po pen ke dam ke bang an su seni tum hubida long po pen aprang prang ghonta si ke dam nang ya dim pen non ni tum adha ghonta ba pini 30 minit 15 minit pen ni tum ke lerok la helo ni tum hubida lo awar sai lo lan ta galang ni tum phan longli asap savet ke dam voi fisita ni tum phan longli ke dam nang pusita bang sarkar tum Himanto Biswa Sarma tendang lok MP Horen Singh be tum ngedang lok CM tum ngedang lok ni tum asap sap tangkan nang pipon la so tangkan na pipen ni tum ale chelong pon ale che theklong pon bangke ni tum hem rit pusta ni tum asap sap aprang ipi phua hut pen ke che theklong le ting rang che namong le no ni tum che theklong lo la si ni tum ke anam le nang pipe wai fisita me compensation tangka nang pipe wai fis tami ni tum la twana wan pi bangke ni tum ningarong lo arli bangke ni tum ke dam ke bang ni tum det kali West Karbiang Long pu an ke la son na towar mate la son hubida ke madu tawana bang belang las ke ni tum sumupong tulin sika mulok bong dongka sor dale hubida kali la ke li tum West Karbiang Long sor hubida lo posini na tum han choro lo asini tum choro re MP Horen Singh be pengedang lok chief minister pengedang lok ha CM pengedang lok phani tum an su se lan la for 2 line chot kali 4 line ta wan thap an sini tum ke chopha nun thulo la si nilam thikel an sing West Karbiang Long District ke parlo iya rong along adu ya hoy alam kia puta KSC atum katesong do de sangsia porahot APHL siamei pu Jones ingtika thara hen pen KSC astong atuma phan a hoy malom katar wosai aporahot ke hondun klung alam kalile alam karbok pon thapu akoi piponsi clean free hanse la pen arisang hatum jai kathara phan aning kang samse chepaklang pon rinti Aprangsi nilitum pinidak kedora letum media thingno kaning jegang tung la puson hin lo inglong pho kese tum phan nilitum dakara tum pen churu ka churu pajering tung lo
Temalang itum thang na tabi puseta me jengkha pen punon hamren pen punon se mela tum bang alan munit tong se kot pen lan munit nga ching tong da border along la sona gotona dolo pen na tum bang phit kibang phit thega polang tum han chorolo lang tum phanili tum am I la border ke do area tum pen ala tum phan ka choro pachiring tum lo la pen ke isia bang ke ni tum ning duk lo ning duk alama bang ke tumi hajong tum asar jai ka thar akaprek si kanang tang kamathadun me thanga dak bang vesi akaprek si nangi puduna posi la bang he tum ning duglo da ke se tum han na ne cm em tum tangka poisa pi pen nang tum ke bang gali dak rada tum rong tum mane ke sang mane ke han mane ke poisa si kep in koi pen ka chirung pen si ala tum joner kep niner kep an la dak ka che song along ala tum nangi do asla puson ben si ke se tum bang ke joner kep niner kep bang ke dulu e bonse me tuma sar jai ka thar bang ka prek nang kama thadun ka prek nang puduna bang ke la tum aning duglo ditum aning duglo apen ke meghalaya pen ke bang administrative tum ke bang apen ka prek tum ke bang pusata me lang tum lam sam lam tu lam dok man si ching kiching wai don lo chi thanun pa me dun lo apuson lo na sila song bong pen ke ka prek ditum phan la puson ki pu bang ke chok ke ji la pen la puson कैसे तुम फान कार्बोक अबंग के दिल तुम बॉलर एरिया पेन से तमे तुम असर जाए का थार फानी तुम पिन रेमलो Tangtenon malam so para phan birta mo ing tonic senang. Nang litum han an kacutun sedang Japan theng la pen tangka katuri la poson do ikma. Jongsi do puluh tangti non pen ke matha cipasung ik nang nilo. Surya Sigdi Company pen kason sepon Surya wood stopo along tu Jongsi nang litum ning hang pulote ilitum Caribbean long along di Purong Supi Kareng bus stand Bay Computer opposite of IS office Lamding Road Engjai Hotel along Joy K pen long ekji Aprang nila NJ ko bangke arnisi baru ini atheng baru ini kuda di Purong ke baru isi pun tek picture ba non pe seksi dini ke hamna ko vitamin non ne la use look banke 100 rupees I think 2-3 days nang ngai ase kado ko be according to trans tamila theklong pen la pen natum ning hang protong te la mission tini lo protong te nang homri ikame Labang swalong tu lake theng hong ni hong thom vet penta han an chotun chudang iun la si prapjin pen humri damik non engjai hotel along an so se kachini thule thojia phang 6007108666 a number along humri ignore আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dihena mo pit pothot birta long wang tuik long. Kedam tang jamipo ni phai create troxy arni ia long Meghalaya sorwang pakpen Caribbean long Autonomous Council entry tax gate nang pridak long. Son thosi muthet along sita me Meghalaya sor wang pen khidat kaphang no tekang alam asai nang dolo. Hala sorni pen non anta ahoya long monsama tomona bangki avidat long. Lapuson kachar wat tomon kapi dolong le jia ke mang pen pini Karbi Nationalist Youth Council hin pen West Caribbean long Deputy Commissioner of Han Panongsi epak pin pura lopa jodang KNYC convener Patmo Teron lapen Jirsong Bongrum lapen ko convener Richardson Teron lapen Devinson Intia tum chelang pet pen pin pura lo long ke jongpona lamthe perang ke tumang no chepak langpong dak district administration hin penang chingkilo nilitu misi pinpura lo pajir bangkela son lo je prabjin pen hadak border or posong ke dokan police personnel bangke aphai pa bat nangji lapen additional force atame hodak long deploy nangji lapen towar satame huladak long pami nangji athema towar kawi data joine men ke police personnel satame musul sudak dukok lo patang ne lidam tong thedeji lalo lapen police non langda mateng lo patang te bang Meghalaya pen ke chomang atum adilung se bang public pe lapen chenglok bang police atum na sila puson lo patang te kisuluk sodak ji yang ringet hepik asip non police ni tung chuni bangelo police atum satame cherok tok nangji lapen hada arat atuman ka protect phan bor inangji
DC ben alam ko nang ipi bangke alang litum non epini yang bong ni litum pinpura lu pinam pen pini yang bong alang litum SP ben discuss dia tapi alang litum ajat action sa tami deng pon pola pen force sa tami additional force jong dordi pelotang te manpower avi pelotang additional force sa tami deploy po salang litum ni litum han nang pachini do kanduling isi daily English newspaper hadak long ta blog kiseng pomen ben karbing long along ri ladak long ni le long thom bake nang parlu elo hal sa tami copy polo non pu dun joy ke copy polo counter claim bidun dedet ke joy pen mate karbing long along le meghalaya pan surrender det lomba labang solam puthak CM tuliram long hang pen klar dak pen rat pan pachini nangji lake bat krak polam ka ningje bangke alang li bangke pudam la pote halaka cerai kom mangetek thedet lo rat pan kapamang hu pomen ben si karbing long along le 10,400 34 square kilometer bat krak posika ningje lo labang alang li chetherak chat ngi labang solam ka ningje bangke Tang te pini karbi prime to abirta bangla ponsi kang tonik lo 2 metak me kurwang thu